Ah, vamos, último sobre. Veamos que se viene a la una, a las dos y a las... ¿Qué tal, chicos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo opening de cartas TCG. Ay, yo había dicho que ya me iba a esperar hasta la siguiente expansión, pero vi una cosita muy interesante a un precio, vaya, menor del que había visto anteriormente y dije, ¿sabes qué? Ocupo comprarla, aprovechar este precio que estoy viendo. Y pues nada, les presento la Ultra Premium Collection Box de Mega Charizard X. Está increíble, ¿no? Y la verdad es que, a ver, la había visto en precios de 3.500, 4.000 pesos. Y esta me cuesta tan solo 2.900. Ya le quité el plástico. Porque cuando me la trajeron dije, no, a ver, el precio es una locura para lo que yo he visto anteriormente, ¿no? Y le dije, chao, ¿sabes qué? Dame chance de abrirla para verificar las promocionales y los sobres. Y sin ningún tema te la compro. Me dijo, no, sí, adelante, ábrela. Y yo tal, abrí, verifiqué las promocionales y los sobres. Entonces, por eso ya está abierta. Todo parece que está en orden. Entonces, pues nada, quiero mostrárselas. La caja. Ay, qué emoción. Bueno, realmente ya la abrí. O sea, no va a ser como que mucha novedad para mí. Pero pues igual quiero enseñarles a ustedes qué es lo que contiene, ¿no? Que igual creo que para este punto, digo, la caja salió en noviembre. ¡Wow! ¡Qué bonito! A ver, empezamos por las cartas promocionales que están en el sobrecito. Las por este lado. Bueno, vamos a dejarlas acá. Mejor empecemos con lo que hay aquí abajito. Ok, empezamos con la monedita. La monedita es, pues, metálica. Tiene ahí un brilli. Se nota pesadita, Perdón. Está muy bonita. Después tenemos esta cajita para guardar el deck correspondiente para la gente que juega. Que la verdad está bastante bonita la cajita, Yo creo que igual aquí voy a guardar. En esta cajita voy a guardar cartas que tenga tipo repetidas o así. Ya que las tengo en una de estas cajitas que tengo acá atrás. Entonces esta me viene bastante bien para eso. Igual viene con estos separadores. Uno de Mega Charizard y este. Nada más trae dos. Le vamos a ponerle acá atrásito. Aquí. ¿Qué más trae? Trae sus slips de Mega Charizard X que están muy bonitos, Están muy bonitos. De las slips que me han salido aquí en las ETBs y así, no he utilizado ninguno. Y pues aparte trae el... No me acuerdo cómo se llama esto, pero es lo que los jugadores le dicen en los torneos para colocar sus cartas. Y la verdad creo que era lo que más me llamaba la atención porque miren qué bonito. La verdad lo voy a utilizar de mousepad. Me encanta. Me encanta. Como no soy jugador de TCG, como un gamepad me va a venir bastante bien. Y más aparte de eso, pues tiene en total 18 sobres. Que son... según yo traía 5 de Phantasmal Frames, pero no, nomás son 4 de Phantasmal Frame. Trae 4 de Destiny Rivals. De ese lado trae 4 Mega Evolution. 4 de Journey de Sparks.
Y 2 de Surging Sparks. Ah, no, de Journey Together. 3/4 de Journey Together y 2 de Surging Sparks. Es lo que trae en sobres. Creo que es una parte que no le gustó como que a mucha gente. Que trajera de expansiones anteriores y no fuese full. ¿Cómo se dice? Full de Phantasmal Frames. Que a ver, siento yo que está bastante bien tener 18 sobres de puro Phantasmal Frames. Pero no sé por qué no lo hicieron. Y bueno, más aparte trae 2 daditos de juego. Y creo que ya es todo de la cajita. Sí, abajo nada más trae una imagen del Mega Charizard X. Y por los dados. Ahora sí, voy a sacar las cartas promocionales. Ahí está. A ver, que la verdad la razón por la que compré este paquetito fue justamente por las cartas promocionales, que son las que les traigo bastante ganas, que es el Oricorio y el Mega Attack de Charizard X. Mira. Me encanta. Me mega encanta la carta de Mega Charizard X. Ahí se ve los bordecitos. Y el Oricorio. ¿Tú tienes relieve? Ah, sí, también tiene relieve. Pues bueno, vamos a empezar con las aperturas de los sobrecitos. Veamos qué tantos tenemos. Voy a dejar Phantasmal Frames y Mega Evolution para el final. Después, antes de eso, vamos a abrir Destiny Rivals. Y vamos a empezar con Surging Sparks, que son nomás 2 sobrecitos. Esto va a ser lo primero que vamos a abrir. Damos vuelta y aquí tenemos a Bronzong, Sandicas, Magnemite, Latios, Surfero, Jijiji. Ojito que se viene la primera EX, que es Frygon. Frygon, nada mal. La primera EX. Surging Sparks. He abierto literalmente hasta el momento 4 sobres. Con este se van a hacer 5. Y me ha tratado bastante bien, Surging Sparks. Vamos por el segundo de Surging Sparks. Volteamos. Por supuesto que sí, Oricorio no podía faltar. Zero Dates. Muy bonita carta, tú. Duspo, Maril, Vibrana y. ¿Qué es esto? ¡Oh! Oye, hermano. Qué bonita carta. Mira. El brilli. Dios, qué hermoso. Ok, vamos con Journey Together. Oh, mira. Cubone. Muy bien. The Chunk. Uy, la Versta. Wisin. Cramoran. Darumaka.
Y Tiranitar. Oye, qué bonito Tiranitar, A ver, Unit Together y Destiny Rivals. Ya también abierto igual 3 y 3 sobres. En el video anterior, de hecho. Y ninguno me dio hitcito. Esperemos que esta vez venga algo. Beldum. Un vagón. Wingo. Toque de Maru. Oh, mira esta. Y está bonita esta carta, El arte del Pokémon está bastante bien. En Spipi Up. Un pelícano. Ojito con el Shelgon. Y tenemos 2 estrellas. Rufián. Un fular de Rufián. Ok. Nada mal. Nuestro primer Rufián. Nuestro primer fular de Journey Together. Veamos que tiene el siguiente sobre. Ojito con el Metapod. Voltop, qué bonito. Hoy es parecido al Ampharos, ¿no? Que sale en Call Racing. Se parece al Ampharos que sale en Call Racing. Oricorio. Maractus. Shinshino. That's Cruel. Ojo del Maíz. Y Ludicolo. Está bonita esta carta, Vamos, dame otro hit. Pero que sea Pokémon. Pero que sea un Pokémon, por favor. Tenemos a Paras. Wooper. Crank. Sandaconda. Ok. Y Among Us EX. Ok, cerramos con hitcito de parte de Journey Together. Con esta EX de Among Us. Vamos con 4 sobrecitos de Destiny Rivals. Voy a poner estos por acá. Ahí va. Veamos qué nos prepara Destiny Rivals. Que en los 3 sobres del anterior video que abrí de Destiny Rivals no hubo suerte con hit. Esperemos que esta vez cambie la cosa. Y empezamos con un pollo. Fibas. Hoplin. Metang. Starmine. Nidoqueen. Y dos estrellas doradas. Ok, aquí viene lo bueno. ¿Listos? 1, 2. ¡Oh! ¡Vamos! El Garchomp de Cynthia. A ver, este es el Fur Art. Según yo hay un arte alternativo que también está bastante bonito. Pero Dios, el Garchomp de Cynthia en Full Art. Qué bello. Qué buen primer sobre de Destiny Rivals. Vamos por el segundo. Que bueno, regalado no es. Kangaskhan. Drows. Cyndaquil. Zubat. El Petrel. Mira, Ogerpon, qué bonito Oger.
es Willow. Y se viene EX Regirock. Esta no sé si ya la tengo, me suena, pero pues es que no. O sea, siento que ya he visto. ¿Viene en otra expansión aparte de Destiny Rivals? Creo que la tengo en español esta. ¿Serán 3 de 3? Ok. Veamos, tenemos a Zubat, a Mew. También salen haciendo Heroes, ¿no? Cyndaquil, Hippowdon, Orhepon, el Giovannis, Mankey, Manectric y Greten. Nosepass, Raticate, Arrokuda, otro Tropopass, Mimikyu, Cynthia's Wake, Burrowing, Drowse y Tyranitar, otro Tyranitar. Pero creo que me gustó más el otro que nos salió. Que también es Holo. Nada mal. Nos dio 2 hitsitos. Que a ver. Me gustó bastante el Garchomp de Cynthia. De momento ha sido mi carta favorita que nos ha salido en los sobres. Pero bueno. Vamos por los 4 de Mega Evolution. Tentakin, Nikki, Miltank, Kirlia, Iron Defender. Ok. Cruapar, Cerneas y ya. No había visto que esa era Rivers. Muy bien. Segundo sobre. Beckwer, Chikorita, Abra, Chedinja, Ninetales, Inteleon, Solrock, Electric y... Por favor que no la tenga, por favor que no la tenga. Mega Lucario EX. Bro, no sé si la tengo. Excelente, no la tengo, a huevo. De repente de los videos que veo y así ya ni siquiera me acuerdo qué tengo y qué no tengo. Hacía falta. Scorbunny, Jingos, Caramelo Raro, Risky Ruins, Houndstone, Magneson, Bullpix, Fearow y Dialga. Ok, último sobre de Mega Evolution. Mega Evolution. Makuhita, Fearow, Nacri, Chiyu, Magneson, Tangela y Cinderace. Ok. Únicamente un hit de Mega Evolution. A ver. No es nada mal, es el Mega Lucario. Estos van a ser los primeros sobres que voy a abrir de Mega Evolution. De Phantasmal Frames. Veamos cómo está nuestra suerte, hermano. Energía básica. Ok, está muy bonito este arte. Mira. Se parece bastante, no sé si es el mismo artista, al que hizo el... ¿cómo se llama? El Gengar de Perfect Order. Darumaka, Bronzor, Yonsong, Darmanitan, Alcrine,
Absol. Uy, este Absol. Y vamos con la primera EX, que es Megadiance. Uy, Charmeleon. Milcery. Toque de Maru. Ojito con el Moltres. Qué bonito el Moltres. Grandul y Toxtricity. Quedan 2 sobrecitos. Vamos. Oh, qué bello. Con sus piedritas en la mano. Uy, Dios. Charcadet. Jumper. Snowball. Meloetta. Sacred Charm. Crocodile. Trapinch. Y Miss Drapius. Y Moltres. Último sobrecito de Fantasmas Frames. Energía básica. Ya tenemos Charmander. Pilospew. Meloetta. Crocodile. Dainson. Y... Estrella Dorada. Muy bien. Vamos, vamos. Último sobre. Veamos que se viene. A la 1, a las 2 y a las... ¡Oh! Sacian. ¡Qué bello! Toxicity en full art. Hermano. Dios, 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 Dios. Ok, nos dio 2 hitsitos fantasma, sin contar estos 2 bellas promocionales. Estuvo bastante bien, Algunas EX. Tenemos estas Full Art, que están bastante bonitas, No sé si me gusta más el Toxicity o el Sintes Garcha. La verdad. Ahí comenten, dejen en comentarios cuál les gusta más a ustedes. El Cry. No ten en cuenta como un full art, ¿no? Está bastante bonito. Hubiera estado súper cool que fuese el Pikachu culón. Pero bueno, chicos. Muchas gracias a quienes vieron el video. La verdad es una apertura que me emocionaba bastante hacer. Sobre todo porque quería el Mega Charizard X. Entonces lo tengo. Ahí tengo el Mega Attack. Y el Oricorio. Muy bonito. Bueno chicos, muchas gracias por los que vieron el video. Nos vemos en el siguiente. Chachos.